Hnub no yog lawv tổ chức lễ hội Sơn Trà, peb tuaj dự lễ hội Sơn Trà. Los. Lub npe hu Fuab no. Yog xeem Hmoob Yaj. Nyob nram Hav Kawg tuaj. Los tshaj plaws li. Tsis muaj, tsis muaj tus hlub. Nrog cov nus lawv tuaj. Cov nus, cov dab laug. Muaj 14 xyoo. Tseem kawm. Muaj. Giang Thị Phua. Yog. Noj tas. Tej zaum yuav mus thiab. Tej zaum nrog cov dab laug mus teb. Nyob zoo tsoom phooj ywg thiab tsoom saib thiab tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus sawv daws. Ntawm no yog ob tug me nyuam hluas nkauj, nws nyob rau nram lub zos Hav Kawg tuaj. Ces kuv yuav nug ob tug npe thiab ob tug lub xeem thiab ob tug tus xov tooj thiab tus Facebook rau nej na. Es nug tus loj tus siab zog tom no ua ntej. Koj ne lub npe yog no? Kuv lub npe hu Fuab. Fuab no, nws yog xeem Yaj no ces muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 14 xyoo. Nws muaj 14 xyoo no na, puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj tus hlub no na. Yog li koj tus Facebook hu cas no? Giang Thị Phua. Giang Thị Phua no na, nws lub npe Fuab, tus Facebook hu sau ntawv Nyab Laj hu Giang Thị Phua no na. Koj puas tseem kawm ntawv lawm? Nws tseem kawm ntawv na. Ob tug no yog ob tug ntxhais zoo nkauj xwb tseem kawm ntawv na. Es yog li hnub no puas lom zem rau koj? Lom zem tshaj plaws li. Lom zem tshaj plaws li no. Koj tuaj ntawm no koj tuaj seev cev los yog koj tuaj ua dab tsi ntawm no thiab? Tuaj seev cev. Mej pes tsawg leej tuaj? Peb coob coob leej tuaj. Coob coob leej tuaj na. Tab yog mej yog ob tug hluas nkauj xwb puas yog? Yog li es tus tom no ne? Lub npe hu Paj Nyag no. Koj lub npe Paj Nyag no. Es yog li ib tsam hluas nraug nyag koj mus ne? Tsis zoo nkauj tsis nyag. Es yog li muaj tus nyag ne? Es yog muaj tus nyag ces nyag mas. Es koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau. Tsis tau thiab. Xyoo no muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 15 xyoo. 15 xyoo lawm. Yog li yog xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Yaj. Hmoob Yaj los? Es koj tus Facebook hu ua cas no? Tus Facebook hu ua Thúy Nga. Yog li nws lub Facebook hu ua Thúy Nga no na yom. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Tsis tau los? Yog li muaj tus hlub nyiam raug koj no koj puas xav tau mus yuav txiv? Xav me me. Tus ntxhais no los yog tus hluas nkauj no, nws xav me me yuav mus yuav txiv no na. Tsob hais tias xav me me no xav ntau ntau yuav mus yuav txiv no yom. Es hnub no koj tuaj ntawm no koj ib leeg xwb los koj nrog leej twg tuaj? Nrog cov phooj ywg tuaj. Es ib zaug no koj yuav mus tsev tsis tau? Yuav mus tsev tsis tau, muaj tus mus ib plag tos seb. Ho nrog kuv mus ne? Ib plag seb tsis muaj tsheb es nrog koj mus. Nws hais tias yog nws tsis muaj tsheb mus ces nrog kuv mus no na cov phooj ywg na. Yog nrog kuv mus no ces nej txhob tu siab, nws ua kuv tus hluas nkauj lawm xav. Es yog li ntawd koj kawm tas ntawv lab cuaj lawm koj puas mus kawm ntxiv lawm? Tsis mus. Tsis mus ka. Es yuav xav me me yuav mus yuav txiv no yom? Es koj cov phooj ywg ne? Cov phooj ywg mus tsev tas. Tsev tas tshuav koj ib leeg xwb. Es ib zaug no koj yuav mus qhov twg? Ib zaug no ces yuav nrhav cov Hmoob nram peb zos nws mus thiab. Ces nrhiav kuv xwb. Nrhiav kuv, wb mam mus ua ke ib mus kuv tau los nrog mej zaug xwb. Puas kam? Kam. Nws hais tias nws kam nrog kuv mus rau nram lawv zos no na. Nej cov phooj ywg tau hnov thiab tau paub nws lub Facebook, nws yog ib tug ntxhais xeem Hmoob Yaj nyob rau nram lub zos Hav Kawg. Hnub no yog ib hnub uas lawv ua lễ hội lom zem kawg nkaus, nws kuj tuaj koom los yog nws nrog pab phooj ywg tuaj seev cev rau peb tau saib thiab peb tau pom na. Es yog li dhau qhov kev lom zem no lawm, koj puas xav hais tias lwm xyoo rov muaj dua no koj puas kam caw cov phooj ywg tuaj? Yog lwm xyoo rov qab zoo ib yam no ces mam li caw cov phooj ywg sawv daws tuaj coob coob hais lom zem. Rov qab zoo ib yam no xwb es yog ua cas? Yog ib yam rov muaj dua yom, lawv rov qab tuam tshwj thiab rov qab koom ua kev lom zem dua no yom. Es yog li koj mus yuav txiv ne? Yog mus yuav txiv lawm ces mam rov tuaj. Mus yuav yawg lawm no ces ho rov tuaj. Es tas yus tus txiv yus tus yawg tsis kheev yus tuaj koom kev lom zem ne? Yog tsis kheev tuaj koom ces quaj xwb yom. Tuaj tsis los. Tuaj tsis los ces quaj xwb yom. Tsis quaj. Tsoom saib na, yog li ntawd kuv tuaj nrog tus ntxhais no tham tag lawm es nej twg nyiam tau nws los ho tuaj ntsib nws na, nws tsis tau muaj tus hlub, koj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Nws tsis tau muaj tus hlub no nws tseem tshuav 16 xyoo yom, 16 xyoo xwb tseem tab tom zoo ua nyab xwb, twg nyiam raug no los ho tuaj ntsib nws nyob rau nram lub zos Hav Kawg ntawm peb lub xav Muaj Ceem no thiab no na. Tuaj txog nws mam coj nej tuaj ncig ua si nyob rau pem lub zos toj siab hu lub zos Laj Nyiam no ib nram. Koj nyob twg tuaj? Nyob lub zos twg? Muaj txiv tsis tau? Koj yog Hmoob dab tsi no? Koj yog xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Yaj los? Koj lub npe yog no? Nywv no. Es xyoo no kawm ntawv lab pes tsawg na? Lab cuaj los? Es koj puas muaj Facebook li os? Muaj los? Tus Facebook hu cas no? Nguyễn Dương Thảo no. Koj yog Hmoob cas koj lub npe Facebook hu sau npe Nyab Laj xwb na? Nyiam ua. Nyiam sau ces muaj, yog nyiam ua. Es xyoo no koj muaj tsawg xyoo a? 15 xyoo ntag los? Koj tseem kawm ntawv ua yog? Kawm nram huyện los nram xã na? Nram xã. Es koj txiv puas tuaj pem no? Tuaj los? Mus twg? Tsis paub li. Koj ib leeg xwb twg hab? Koj tus nam hlub hab, tus em gais ne mus twg? Ces sib ntsib koj li no na, muaj dab tsi ib mam sib tham dua. Nrog tus nyuam hluas nkauj. Tam sim no ces cov no tseem tab tom thaij duab na, tab tom thaij duab na, thaij duab no ces kuj yog ib qhov chaw uas tuaj txog ntawm no ces leej twg los kuj nyiam thaij duab thiab, nyiam dab tsi los kuj tau vim yog lub zos pem no yog ib lub zos uas muaj paj txiv tub yib taws zoo nkauj heev li no yom. Nyob zoo tsoom saib txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv tuaj ncig ua si nyob rau ntawm lawv lub zos Laj Nyem no ces yog lawv ua ib lub lễ hội uas Hoa Sơn Trà no ces hnub no kuv thiab cov phooj ywg tuaj ncig ua si, lawv tseem tab tom ua lom zem coob coob heev kawg nkaus nyob rau nram no. Tsis tas li ntawd los kuv kuj nyob deb tuaj thiab ces tsam no kuj yog 3 moos thaum yuav tsaus ntuj ces kuv yuav npaj mus tsev. Tsam no tuaj ib hnub no ces tsis tau mov noj ces yuav mus tsev, yuav mus nram xav yuav mus noj mov na. Tab sis hluas nkauj coob kawg nkaus, lub zos pem no kuj muaj hluas nkauj coob li. Nej tus tuaj lawm los tuaj, tus tsis tau tuaj los ho hu xov tooj thiab hu Facebook rau kuv es kuv coj nej tuaj ncig ua si nyob rau ntawm lawv lub zos Laj Nyem no na. Lub zos Laj Nyem no mas kuj yog ib lub zos zoo thiab ib lub zos nyob rau toj siab tiag tiag. Nej tuaj no los peb mam rov qab tuaj dua ua koom kev lom zem rau lwm lub xyoo na.